igenthei nau hi Pathen in kona einei talou, Satan in matna einei u ta chu. John Milton in numei chungchang khat ana sei chu ipi ham itile, numei ho hi Pathen a dinga akhutsim, anukah pen le ahoi pen ahi ti chu. Pasal kisem masa chu, numei chu last a kisem chu. Chule mihem sanga hi mol le lhang, hiti ho jouse hi kisem masa pen a, numei hi akisem na, anukah pen a, numei kisem jouva adang Pathen ipi sem be um am? Umlou chu. Numei akisem jouva Pathen asem be thil dang umlou chu. Last nahiu chu me. Anukah pen a kisem chu numei ahi ti chu. Anukah pen ahina bana chu ahoi pen le amanlu pen ahi ti chu John Milton in asei e. Thucheng nasatah khat ahi. Ani channa a Napoleon. Napoleon kitipa hi France gam mi chu. Sepai jalamkai, galhat. France gam a Napoleon hin ipi asei ham itile, nupha khat neipin ati chu. Minu, kanu a dinga, ahiloule kanu dingin, nupha khat neipin, chutile, vannoi pumpi hi katoupha ding ati. Napoleon sei chu. Ama hin vannoi pumpi hi hop thum a hop ni hi atoupha ta chu. Napoleon hin. France mihatpa hin, galhatpa hin. Atoupha lou hi hop thum a hop khat bou atoupha lou chu. Ama khanglai a chu. Hichepa hin asei. Nupha khat neipin, vannoi pumpi kalo bangkhai jong hi kalo ding ati. Achuti ahile, hiche thugol a kona ilahdoh nom u chu, minu mantam, minu pha vang hi, leiset chunga dinga amantam pen ati ahi. Mo thu lou chu. Nasa e. Hia chu, nangho jong, nabonchauva, nachate uva ding le najite uva dinga, nupha, jipha nahi soh kei diu katahsan e. Koimacha, jiphalou umpouvin nate. Achate a dinga, nuphalou umpouvin nate. Ti pa hi katahsan ahi. Chu hetthem diu ahi. Masang lai, Old Testament khanglai toh, India te tu ichennau, India te, kol te context a isei teng le vang chun, numei hi lungset umtah khat ahi. Ajeh chu, Juda te culture, Juda te chonna, Israel te chonna hi, numei hi, anoi nunga agel u chu. Lu kisimna aum teng le, population aum teng le, numei hi ana kisim ji lou. Hitobang khang chu, Old Testament khanglai a chu. Ahinla, hiche jong chu kikhel ata chu. Israel gam a khu numei jong nasatah a jana chang ahi ta chu. Israel mi ahi vang uva. Old Testament chonna chu apai gam u ahi ta chu. Numei kinoisena, alhinglouva kigelna, anoi nunga kigelna pa, hiche mentality pa chu, lungthim pa chu, tua Israel gam a khu Israel ten jong anei lou u ta chu. Numei dinmun asan asan ta chu. Equality um ta, kibahna um ta chu. Masang lai a vang chu, ana ni, ani ma na koi. Chule India gam jong hi masang lai deh deh chu. Missionary ho ahung lut masang India gam a. London a kona le America a kona William Carey, Pettigrew ahung lut masang a chu India te deh deh chu numei chu mi a agel lou. Nupa khat hin cha anei teng le, nao ahung so teng le, numei ahi a ahile, hiche naosen chu mi hetlou kah a, vadung langa aga pai jiu chu. Numei ahi jeh a chu. Infanticide kiti chu. Tijat um tah chu. Ajeh chu numei chu ibola adeilou ham itile, amahon dowry system khat anei u. Dowry. Numei in ji anei teng le, pasal akichoh u chu. Pasal pa deh deh chu doctor, engineer, government service bol ahi ahile, numei te chun crore 5 cheng apeh u. Numei nu chun aga ji neina a sum akipoh lou le, pasal ten anoise u chu. Hiche culture chu anei u chu. Hia chu inchen genthei ho a dinga chu, numei ahung pen jom teng le anu apa a dinga dehsatna hi chu. Achu mi hetlou kah a, Ganga vadung, Jamuna vadung a agapai u thusim tamtah mai. Infanticide kiti, tijat umtah khat. Chule, Kolte numei ho khu. Ajipa athi tengle, ajinu hi kerosene kisun khum a, ama le ama kihal lih. Hiche hi ipi kiti ham, sati ati chu. Sati system. Ajeh chu numeinu chun agel chu, amaho tahsan a chu. Kajipa athi tahle kei kahin lo um tapoi tiu chu. Ajipa chu a Pathen a agel chu. Ka Pathen athi ta a ahile, kei kahin lo um tapoi, panna bei kahi tai atiuva. Ajipa athi tengle kerosene kisun khum a kihal lih jiu chu. Hiche chu sati kiti chu. Den a danger chu. Hitobang chon hoilouna jouse hi koin asuhmang ham India gam a hi. Christian missionary hon asuhmang hi chu. Nasatah a tua hi kikhelna um hita chu. India tutua India velou chun President jong numei chu. President Droupadi Murmu chu. Ama hi jat len jong hikit lou pi chu. Dalit hi chu. Dalit ti chu jat neo chu. Brahmin ho khu len pen. Kshatriya, Vaishyas, Shudras. Achuteng le Dalit. Dalit kiti ho chu, jat len ho chun uicha banga agen u chu. Tham jong tham kha lou chu. Untouchable. I tham kha le kiboh jeng ding, chonse kisoh jeng ding a agel u. Hitobang nu hin India pumpi a tua hi vai apoh. Ama masang jep a chu koi ham president nupi khat mama hi kit chu. Hia chu India context a jong hi equality um hita chu, equality. Equal pay. Salary jong kibang. Numei khat chu IAS. Pasal pa jong IAS. Numei hi jeh a chu ama a salary a lhalo chu nem deh lou ta chu. Equal pay, equal status, equal right chu um hita chu. Hia chu masang lai Old Testament khang lai India gam sunga missionary ho hung lut masang dinmun chu ahi tapoi ti chu nangho nahet u ngai chu. Women rights alen alen ta chu. Numei ho thaneina hi asan asan ta chu. Ti pa chu nahet diu kadei e. Hia chu mi abang khat in ahethem lou hon numei hi asei neo u chu. Numei hi amu neo nau houlimna a kajah jing chu. Akhantou lou jeh u tadih ta chu. Educated hilou jeh u chu. Khantou vai, leiset kivaipoh dan ahetthem lou jeh uva asei. Tu khang a hi umlou hita chu. Nangho hi akikhetna umlou ta chu pasal toh. Imalam jouse a asang nang nahiu ta chu. Pakai Jesun jong numei amu nemna khatcha evidence Bible a umlou pi chu. Genesis a kona Revelation sim leu chun Pathen in numei amusetna imacha umlou. Pakai Jesun jong Noti jong akihoupi, chule Samaria jong akihoupi. Imacha thet aneilou hi. Hiche hi leiset thu a jong dih a, Pathen thu a jong dih e ti chu ihet diu ahi. Lekha jih khat in asei chu, minu khu ngailut hung kondoh nahi ti chu. Ga gel tau nu le pa te ho, insung mite ho. Ngailut hi hoiya hung kon ham? Naobu a hung kipan. Minu a hung kipan. Pate a kona hi hilou ve. Athengpen a sei ding a chu. Nuten anaobu a nao ahin vop a kona hi leiset mihemte a ikikah uva, ilah uva, kingailutna hi minu a kona hung kondoh ahi ti chu. Chule chaten personality, kitahna, kihambolna, gunchuna, thenna, thepna, chapang khat in ahinkhoa anei, achin, ahina, agunna, afelna, anavahna, lasah themna, thusei themna, achihna hi hoiya hung kipan ham? Naobu a kipan. Anu a kona kipan. Anaobu sunga khu nao khu mo luplup hilou ahi chu. Hetsoh kei medical scientist ho chu. Mo luplup hilou chu. Anaobu sunga khu anu a kona ijakai ajil hita chu. Asei uva ahile, 2 months. Anaovop lha 2 a kona khu sense anei ta. Ogin jong aja, anu alunghan jongle ahet, anu akipa jongle ahet, anu alhaset jongle ahet, anu agilkel jongle ahet. Lha 2 a pat a ahetai tiu doctor hon. Kidang tah khat ahi. Hia chu chate ho jouse personality hi hoiya akilah u ham tile anu a kona akilah u. Behind every successful man, there is a woman. Hiche vannoi pumpi a thuchih lah a ana sa loi. Mi lolhing tah pasal khat anung langa hin numei khat um e tiu chu. Mi lolhing tah, imalam jouse a lolhing tah pasal anung langa hin, behind the screen, anung langa hin mi khat aumin ama chu numei ahi ti. Anu hi maithei, ajinu hi maithei, asopi numei ho hi maithei. Pasal ho hi ama chama lolhing kium lou. Koima um lou. Alolhing jouse hi anu jeh a, ajinu jeh a, anaote jeh a, numei khat um teitei. Hichepa hi kidang tah khat ahi. Example. Tutua America a President pa khu vannoi pumpi a alen pen ta chu. Aluboh ta, adih ta chu. Donald Trump in asei chu. Tutua President pa khu, galbol pa khun. Ka neo a pat na Pathen thu eina hil. Ka neo a pat na Jesu Christa thu eina hil chu kanu ahi ti chu. Kanun kahinkho eina sem ahi ti chu. Donald Trump in. Chule, achapa na hi anu hin Bible khat apeh. Bible khat. Hiche Bible khat apeh a, hiche Bible a kona chu Bible thusim ho ana hil ji chu anu hin, achapan lai a hi. Hiche Bible chu anu athi jouva jong chu akikoi tup chet. Amansah lou. America a President ahung hi ni a chu, kihahselna, oath taking alah ni a chu, anun ana peh Bible jong chu, achunga akhut ngam a kitepna anei chu. Kanun eina peh ahi ti chu. Tua koi nalai. Chule, hiche chu America pa, anu a kona hichan lom lom a Pathen thu ahetna pa. Ani channa, vannoi pumpi a Pathen thusei minthang, Doctor Billy Graham, America pa chu. Pathen thu kahin hetna hi, koiya kon ham atile kanu a kona ahi ti. Chapang tamtah hi, camp a pengthah umlou pi chu atamjo hi. A insunga anu apan insung maicham a ahin khoukhah a, Pathen thu ahin seipeh na a kona pengthah tamjo. Nu le pa te ho, ihet diu khat chu. Nangho jong hi speaker nahiu chu. Camp ngai khelkhel lou pi chu. Chate a dinga. Crusade jong ngai behseh lou chu. Adeh dia chapang nei ho. Nangho hi camp speaker nahiu chu. Revival speaker. Crusade speaker nahiu chu. Camp toh ichate mo vet behbeh lou ding chu. Chapang camp khu nikhat nini thu bou chu. Atamjo hi anu toh kisin ahi chu. Hia chu Billy Graham jong kahinkho ahung kikhelna, kahung pengthahna hi kanu a kona ahi ti chu. Nangho hi gospel nahiu chu, evangelist nahiu chu me. Pastor ho toh chate mo suh behbeh lou ding. Nangho jong le Pathen thu nahiu. Pathen thusei nahiu chu. Chu nahaimil lou diu ahi. Topic dungjui iva che ve leu chun, igamsung dinmun dungjuiya nute mopohna kiti. Topic chu nasa nasa. Tulai dinmun ati chu. Tulai dinmun ati jeh a chu, itobang dinmun a i um u ham ti ivet masat u ngai. Bible changa ikipat diu kanomin, akijihdoh thei kijihdoh uvin lang. Ephesia bung 5 chang 16 min kicheh tah asei tah tulai dinmun ti chu. Iti nahin uvem, iti nachon uvem, chingthei un. Kihong phauvin, tulai nikho phat talou jeh hin, phat kijen pet hi kichoh un ati chu. Hiche Bible chang hi itia ana kijih ham itile, kum 2000 masanga ana kijih hita chu. 2000 years before ana kijih hita chu. Ephesia lekha jihpa solchah Paul hin ana jih hita chu, kum 2000 masang ta chu. Tunlai hita chu. Solchah Paul khang laiya bon chu nikho ana phat talouva ahile, tuin apha dem? Naisai lou ding chu. Kum 2000 masanga chu leiset ana phalou hita chu. Ana boi pan hita chu. Leiset hi pha cheh cheh lou chu ong, boi cheh cheh. Achuti ahile kum 2000 masanga solchah Paul in bon, tulai nikho apha tapoi atile, tulai nikho apha dem? Pha naisai lou. Khoh cheh cheh ta chu. Hiche pa hi Bible changa umsa. Tua jong 2026 sanga hi kum kit le khovei le hung khoh cheh ding. Nang nateh teng ule, nachate khang teng ule hung khoh cheh ding. Pha cheh cheh lou ding, khoh cheh cheh ding, leiset dinmun hi chu ahi ding. Chule, ani channa, Second Corinth bung 13 chang 5na. Bible in asei chu, nangho kikhol phauvin ti chu. Bible in asei chu, tahsan a um nahi ham, ahilouleh tahsan a um nahi lou ham, nang kikhol masan ti. Tunia hi, eiho ikikhol u ngai. Ichan gei Pathen na katoh tam, iti kahinam, kalunggel itobang ham, ka insung itobang ham, ka dinmun ichan ham, eima tahsa dinmun, lhagao dinmun hi ikikhol u ngai. Bible in nangma kikhol masan tin, nakoma tounu khol in tilou pi. Nangma dinmun, lhagao dinmun, tahsa dinmun, minu dinmun chu nangho kikhol masauvin ti. Hichepa hi ihet u ngai. Bonchauva. Thusim khat ma. Savon company khat ma. Savon company. Company alen a le. Hiche company a chu savon aman tam teh si. Nama namtui. Phone a phone bai. Ikisil le kingim sel sel ding kati u chu. Amin chu kahepoi, savon man tam ahi tiu chu. Company chu alen a len factory chu. Nikhat hi school chapang ho hi excursion a che u chu. Excursion. Ave a che u chu. Oipun apui chu. Ache uva ahile. Gehna chu hiche savon a hi nakisil a ahile, nangim sel jeng ding ati. Advertise abol. Agalut uva ahile kati chu. Company a natoh ho chu. Let let u jeng. Khang jeng, vom let lut jeng. Akisil lou ngen chu. A oipu lungdong ata chu. A iti gehna chun la. Hiche savon mangcha jouse, ngim sel sel deh kitin hon nakul deh duh jeng uve tile. Company a tongpa chun asei. Keiho hin supply bou kabol u ahin, apply kabol lou u ahi ati. Supply. Apply. Supply ti chu kahop u ahi ati. Kajoh u ahin, keihon kamang pou ahi ati. Tulai tobang dinmun tamtah. Savon company tobang hiu chu. Pathen thu eihon iman lou u chu. Eihon iman nom lou. Mi a dinga isei. Mi a dinga igel u. Mi chun bol hen, mi chu tao hen, mi chu houin kai hen, mi chu pi hen, mi chu pha hen, mi chu kitah hen, mi chu theng hen tiu chu. Supply. Apply bol ngai chu. Ei chunga hi na. Ei chunga hi apply bol ngai. Thenna kiti ho, kitahna kiti ho, chule nunnemna kiti ho, imalam jouse a, Pathen ginna, hongphalna, houin kai gunchuna, chule lungthim thenna ho hi, eiman apply bol ngai. Supply a ikichai uva ahile, ivang u se di. Apply ti hi, igel diu kadei e. Hia chu tulai vannoi umchan hi ivetna ahile amasapen tah a ipi dinmun hoimo ham itile number one a hoimo chu politics. Tunia hi Pakai Jesu thu kiha seilou diu chu. I topic dungjui uva iha sei diu. Politics hi boi hita chu. Vannoi pumpi hi politics ta chu ahi. Gal hung kipatna hi koi ho phatdoh ham, milham phatdoh hilou pi chu. Politician ho patdoh. 1993 a chu kon gal apat ham, Rishang Keishing in apat. Chief Minister hi chu. Politician hi chu. 93 gal chu. 2023 gal kon apat kit ham, Biren, Manipur Chief Minister, politician hi chu. Gal hung kondoh nei ve leu chun, politician ho a kon. Iran, America, Israel, kon gal apat ham, Israel te toh America ten missile akap masat. Hiche masang a chun Iran te chun jat chom chom bol na ve tau. Galpi hung kondoh na khu 28 February, February hi nikho kichai ni a chu jingkah lang pung 9 a gal kipan. Politician ho chu. Tuchung gal jong hi politician ho patdoh. First World War, leiset gal len masa jong chu Hitler te ho khang lai chu amaho patdoh. First World War, Second World War, politician, president, prime minister ho patdoh chu adih tah chu. Hia chu leiset dinmun hi politics aboi teng le i gamsung aboi. Tua hi vele chun i gamsung a politics ho aboi aboi. Pi Nemcha jong Deputy CM avang phai a che thei lou. Kihahselna jong online a abol. Assembly jong online a java. Politician ho jong hinkho nom a mang deh lou. Hitobang. Hia chu politics dinmun ve jong leu chun confusion ta chu. Hoichan i pha u tam jong kihe lou. Tia hi i nang kang u ta chu. Ne diu khat chu nute ho. I nang kang u ta chu. No vang hi ka ga vet le koi jong lunglut hih leu chun kilom lou, no lou pi hu politics a. Noi taona a lunglut, inchen a lunglut, women society a lunglut, houin kai lunglut tam hoi a, politics a lunglut behseh hih ve tau chun. Pha hi chu. Na lunglut le na genthei diu. Na phunset diu, na phunset na ka wa tu ka ti. Atah tah ka ti chu. Phun ni tam hai chu. Example ka ti na, na phunset di pouve. Mi aphun tam a ta chu. Nemcha chunga kiphin loi. Thingnoi chunga kiphin loi. Nam lamkai chunga kiphin loi. Atam loi. Alimhal loi. Agaosap loi. Ache umlou va ta chu ong. Politics hi sochatna jong hi a, ti sochat ti leiset thu a kati chu ong. Politics hi tahsa thu a hinna jong hi a, tahsa thu a mahthahna jong hi chu. Politics hi asan asan. Leiset chunga politics themthem chu hat jeng ahi. Politics themthem chu achunga pang jeng. Politics themlou chu mi chotpha a um jeng. Tabang dinmun chu ta chu. Achu i gamsung ve leu chun politics langa hoitah lunggil tah khol leu chun na thao se di chu. Na kinepna umlou di chu. Hitabang dinmun chu i toh chu. Tua hi, hitabang dinmun chu number one. Chu na haimil lou diu ahi. Jotan lang teng le, i pan diu dan i sei diu ahi. Tua hi, a environment. Itabang dinmun a i um ti i het masat diu chu. Ani channa a religious, sakho lang, hou lang dinmun. Boi khe ata chu ahi. Hou lang dinmun. Hiche hou lang dinmun i ti teng le, a itia ana kijakha lou, Satanic Church um ata chu. Satan Church. Satan houbung um ta chu. America u ve ta vang, alep dan dan ji lou, Satan houbung. Asei vai le, cross jong hi, abung bul langa tung ve ti chu. Cross jong hi, abung bul langa tung. Somkhat eiho langa jong Satan Church hung um a chu la. Lamka langa restaurant khat a cha kadon pet tauva hotel neipan asei. Ka inkom u chu lhanmol hi in, lhanmol a chun ahung ji ve jan teng le. Uicha thi po a do. Amaho thi po a do. Uicha thi toh, amaho thisan toh, khona ahal uva adon. Chule numei pasal kah a chu, jat chom chom thenlouna ahinkho mang ve ti chu. Amaho a dinga, aki meeting place u, akikhopnau chu, lhanmol ahi tiu chu. Satan Church mai ta. Achu, hou lang i vet jongle, jat chom chom. Hitabang ahi, hou dihlou atam atam hita chu. Satan church. Chule, houlang iti tengle, persecution. Eiho Christian te kisuhgenthei nei sangval jeng ata tua hi. Kapachat tah khat chu kakhouva, Kalthemana, tunva khochom a cheng tan. Pu Chunglenlal. Keiho inveng langa Paothong naopa. Chunglenlal Singson. Jammu and Kashmir a YMA natoh chu, Youth with Mission a natoh. Jammu and Kashmir, Muslim lah, Hindu lah chu. Christmas chungchang a hi taona manga ache le lampi a tin tho, Hindu hon, Kol hon. Atin uva, asangkhol a amat uva, avoh got u ta chu. Ipi abolsah uvam? Jai Shri Ram asapsah u chu. Eihon, Hallelujah, Amen iti u na. Hitabanga khu amahon jong, Jai Shri Ram, Ram Pathen chu thangvah in tia asapsah got u chu. Ram Pathen chu athangvah sah, ahousah got u. Pu Chunglenlal chu kingolsah ta. Chih dan chu. Kingolsah. Achil chephun ho apotdohsah. Apao theilou banga um a. Kingolsah. Avoh dehdeh jeng. Khat cheng khat jong adonbut lou. Hindi pao hung pao popo le, abanchal diu. Atha mai thei. Pao jong pao lou, kingolsah banga, imacha hilou banga um a. Chaichaina a chu, alhau chu. Ahivang ahung doh ta chu. Pao Nevin jong ISTV a interview abol chu. Masang jeh ma chu a inkote kadoh kit na ahile, akile kit tai ti chu. Pathen tonga. Midang khat ahile, kitung thim ding ta chu. Kathi khel ahi, chi taponge, eti di chu. Kile kit ata chu. Nasa mong mong. Persecution hahna hat ta chu. Eiho gamsunga. Manipur a vang chu um behseh lou. Manipur a bi kiti lou phai a vang um ahi chu. Hitabang persecution chu atama atam ta chu. Achu houlang iti jongle, hou dihlou jat chom chom um ta. Chule persecution um ta. Chule wrong teachings um ta chu. Thuhil lhem um ta chu. Thuhil lhem. Nobou nahet lou diu hi nu le pa te ho. Internet na hi Korea numei khat in chapang tamtah hi alhep lha. Iti lhep lha am? Korea numei nu hin Jesu Christa hi avela tahsa hung lou ding tai ti. Jesu Christa hung lou ding ahitai. Hijeh a chu eihon leiset chunga hi hinkho nomtah iman diu ahi. Natahsa chu nang thuthu ahi. Nakitim a ahile, nang ki-engbol nahi. Nahinkho nomtah mangin lang, nathi tengle akichai ahitai. Hinkho chu thi tengle aban umlou tai ti alhep lha chu. Chapang tamtah internet amanchah a. Delhi, Calcutta, Kol chapang, eimi chapang, Milong chapang tamtah lhep lha. Hitabang hou dihlou atama atam hita chu. Ajeh chapang ho, houin kai talou, min atamjo phone avet. Phone a chu internet avet, media avet. Chat chom chom lunglutna akoi le, asim, asim, asim u le. Lhep lha bai a bai. Hou dihlou jong atama atam, thuhil lem jong atama atam hita chu. Hia chu Bible kalval a kihilna jong um hita chu. Lou sei diu. Bible kalval a kihil ngailou pi chu. Hiche bon kijui chamkim louva a Bible kalval a ipi na ngaichat ham kati. Phengmai nga jong isimbut lou pi hon. A phengmai nga jong kisimbut lou chun a Bible kalval a thil kihol hol kiti chu. Ima thah diu chu. Na kisuhna kah diu chu. Na kisuhna kang tengle aban kichaldoh theilou tiang chu ihet diu, ichih thei u ngai ahi. Chuang chu religious hou langa tulai dinmun chu ahitai ti chu ahi. Athum channa a, tu leiset dinmun ipi ham itile social. Jalhang hinkho, jalhang dinmun ve tao. Tijat umtah dinmun ta. Social iti tengle jalhang hinkho. Number one, injustice. Kitahna umtalou, thudih umtalou. Koi haosa katipoi, koi MLA, koi minister, koi nam lamkai, koi lhang lamkai, koimacha kisei, kiminphah thei ponte. Mi jousen ihetsoh keu e. Hou lamkai hijong leu hen, eiho hijong leu hen. Injustice. Kitah louna hi i nei u ta chu. Sum a kitah louna jong um ta. Neh le don a kitah louna jong um ta. Chondan hoi a kitah louna jong um ta. Aphalou jouse hi injustice. Haosan jong khochaga achan ding chansah talou. Job card jong achan ding chansah talou. Khosung semna dinga crore 1 ahung le lakh 10 a asem a, lakh 90 aman aneh ti ho. Government in chaga a dinga ahin sol, mihao ho oi sunga lut kiti ho. Corruption, neh guh chah guh, social, jalang hinkho hi nasatah a i gamsung a boi ahi ta chu. Hiche o. Tua kasei ho hi nahet u, avang najah khah lou u chu. Achu ngaichim hih tau. Oi, houin kai te hiu hi a. Atamjo Pathen thu i ngai ngai u le i johsah u hi a. Hiti ho hi naning u kihal mai thei chu. Nakol uva nalut khalou behseh chu jo hi. Achu natou chim mai thei u chu. A Pathen thu khu akisei ngailou vanga khu i kol in het jeh a kitou hamham chu. Hiti ho hi nakol u jah khalou, foreign to your ears chu. Nakol uva dinga chu foreign mi tabang chu. Najah khalou diu hi a chu natou chim mai thei u. Ama seminary a chu nakeng bol u ngai. Social jalang hinkho hi asehna aset ta chu. Vetang. Aboi dan dan chu Jacob. Jacob jong tamtah mata i namsung uma. Jacob. Jalang hinkho hi boi ahi ta chu. Ji anei geh guh jeng. Ahivanga ji dang khat akipui. Ti ho tabang. Atam atam ahi ta chu. Jalang hinkho hi aboi jin kilungsetna jong um talou pi. Hatred mata chu. Kibungkhenna, kimitthipna ma chu. Meitei toh i kidah diu jong i manga kimat phalou, ahivanga jan khat kah a kikhen jeng, i lol kitan to jeng, mei a kigahal lih to jeng, jan khat kah a. Communal tension um pai jeng. Hia chu jat le jat, nam le nam kikah a, hitabang kitomona jouse hi, jalang hinkho a i boinau ta chu. Akho, akho kina jong um ahi tua hi. Aveng, aveng kina jong um a. Inkeng insah, gamgi jeh a kina, jong lhabah jeh a kina, tui nala jeh a kina, phailei a kina. Ama tam ta chu. A inkomte thingphung huin ahin mut le, ana do khatte hona alut le, akina jong um ahi. Imacha kailou kina kiti chu. Jalang hinkho hi nasatah a suboi chu. Nute ho, phatcha gel tau. Hia chu i dinmun u, jalang hinkho a hi dinmun hoilou tah i dinmun chu. Chule, i nunga gollhang ho hi ve tau. Mumbai, Delhi, Kolkata, Bangalore, hoilai hile, Singapore hile, ve tau. Nunga gollhang boina pentah hi living together. Ipi ham living together chu, chengkhom. Avang nupa hilou. Jicha jong hilou. Avang chengkhom. Nupa banga um ahi ta, avang nupa hilou. Bangalore dunga i chateu numei ho pasal ho aboina pentah u chu hiche chu. Hia khu KWS tahtah. Hoilai lai houbung ho pastor aboina pentah chu khu chu. Taona maicham a ache u jongle, amu geh guh jeng u, ahet geh guh jeng u, phoh la phoh theilou. Hil la hil theilou. Hitabang dinmun chu um ahi. Hia chu i chateu hi hoiya um uvam, koi toh um uva ham, ipi abol ham ti jong hetlou mai diu. Noah chate bang um hih ve ta. Mo i nam pumpi dinmun kasei chu. Hitabang um ahi ta. Hia chu jalang hinkho hi apol apol ta chu. Pol deh duh jeng ata chu. Nahon aphat jeh uva nahet lou. Mi phan, mi se, mi umsa, mi se het behseh lou. Naphat jeh uva nahet lou diu chu. Ase hon ahet. Agamu hon ahet. Achu ho nom tah, leiset apha nai, ka insung apha nai, ka damna ve, houin ka kai kai na tiu chu. Phat a phat ahivanga, eiho hinkho insung khel lama hi, jalang hinkho hi aboi aboi ta chu. Chi het u ngai. Joteng le, i chi then diuva chu het u ngai ti chu ahi. Jalang hinkho aboi ta. Chule, numei tamtah hi loneliness. Nungah tamtah. Akivoppi ding numei jong neilou, gol ngaitah neilou chapang tamtah um ata chu. Pasal tamtah jong hi loi le gol neilou um ahi, loneliness. Hijeh a hi ibola nilhum lhum a phone avet thei ham itile, a loneliness pau, changval a hinkho aman uva agenthei pau kivoppi neilouva hinkho aman nau khu suhmang na dinga chu phone toh kivop. Remedy a aman jo, medicine a aman jo, doctor a aman jo. Nungah tamtah in apolanga han siu seu ve ta. Avanga asung langa hi lonely. Golpha neilou. Kivoppi ding neilou. Pathen jong neilou. Tabang tamtah khangdong um ahi. Hia chu tua hi vannoi pumpi khantouna khat a kisei le, robot um ata chu, robot. Plastic a kisem. Thi ima computer engine kibut to. Numei chu, numei hicheng. Akikhetna umlou chu. Amit jong, asam jong, anahkui, adehpang, aponchal, numei jeng a chu. Elon Musk kiti pa vannoi pumpi a mi hausa pen pa hin hiche amanchah a, asem tamtah asem. Khonung teng le gollhang tamtah hi nungah sanga, numei sanga, hiche robot semthu hi ahin kivoppi diu. Na ve ta. Gaothu tabang a kasei. Ajeh chu robot hi vanga chu adoh doh sei. Numei khat akivoppi a, numeinun apho pho a, akinahpipi sanga chu robot chu adei dei an control chu. Lum tate o, tile, imu jeng o. Nalunggel ipi ham, ipi nagel a imu, robot in asei jeng. Hitabang khantouna chu um ata chu. Namin ipi ham tile, kamin hiche ahi. Hoiya na um ham tile, America a ka um e. Tuni ipi thu soh a imu tile, Iran gam a gal aum e, nahet lou ham imu. Mihem tabang a kihoupi thei um ata chu tua hi diu khat chu. Akivat chu, lhagao aneilou thu bou. Mihem tabang bang a kihoupi thei, numei lim um ata chu. Hia chu phat khat teng le gollhang tamtah hin loneliness. Kivoppi lou le gol neilou ho hin, hitabang plastic, thih mi toh, robot toh ahung kivop diu hi naicha ta chu. Hung kicheng thei diu chu. An kichenpi diu hi na ve uvin. Kolte bong toh kicheng jong uma, kolte kelcha toh kicheng jong uma. Nikhat teng le mihem ho hi na ve leu chun, plastic toh hung kicheng diu chu. Robot toh hung kicheng diu. Hiche khantouna thu kasei jong, na madon don a sem ti hih tau. Hung lhung di chu, na ve tau. Hichu mihem hi lonely ta. Mihem hi lhamong jou lou ta, koima hi. Lhamon louna hi kinei gam ata. Chuti tijat um ta. Jalhang hinkho ahin suboi di chu. Hiche hi ihaimil lou di chu. Thum channa chu. Ali channa a hi danger tah khat sei ute. Moral. Khankho chu moral hi. Thenna hinkho lang pang hi chu moral kiti chu. Moral a hi ve leu chun, tua isei ho chu ta chu. Seimel sei louva, suicide. Ahinkho aset tah jeh a chu, alunggel achatvai tah jeh a chu, ama le ama ahinkho kilah tama tam. Hitabang ama le ama kithat ho hi ivet ahile, chapang lang tam ahi. Adeh a khangthah nungah, khangthah gollhang tam ahi. Tijat ama um chu. Moral. Pathen thu jong het talou, ahinkho a value kihet talou, panna bei kahi ti agel u ta chu. Tijat um tah khat. Mihem lunggel agan agan ta chu ahi. Eiti neo lai chu not eijapeh uvin lang. Phone ivet na ahile, video khat ivet ding ahile, kipei, kipei ding, kipei vet. Kingah jou le hile. Kivang chu chi kipei, kipei, kipei a. Alhun teng le nachang sala photo khat chu kive thei bep mai. Ani kingah ham ham chu. Tulai mihem alungthim gan dan dan chu naosen khat pi uvin lang phone. Akipei khat pi tau, nan sen a diu. Atahbeh kasei. Kei chapau kum 4 bou. Wi-Fi ahung thi teng le, hung kipei ta ve ta. Anu am khat, apa am khat chu koma tou le, hung kap in tin, pak an ti. Anga jou lou. Avet nom khat u ahung kipei kiti hi. Athisan toh kitoh lou. Mihem lunggel agan agan tha chu. Hijeh a chu tension anei uva, lunggimna anei teng uleh, athoh jou lou. Hiche mi khan, tulai mi khankho ta, mi lunggel ta. Hia chu phatecha ichih thei lou uleh, ikiven phat lou uleh eiho jong chuti ihi diu chu. Ilungthim u gang ata. Ikam u jong agan agan ta chu. Min sei chai lou laiya donbut ding pa hi na, igel u ta chu. Min eivo lou laiya vo ding ti kilunggel pai ta chu. Kinah ding ti mihem lungthim igang val ta. Hia chu moral, ahinkho theng talou, aneh adon theng talou, chule aboi tah khat hi. Tulai dinmun a hi. Pasal hi a, ahivanga pasal toh kingai mai. Thil thah ahilou pi chu chi. Genesis a ana um ata chu. Sodom le Gomorrah ana um ata chu. Kho khat na hi chapang ho counseling kabol le, numei khat hi kap kap jeng ahi. Akah jeh kahet lou chu ken. Class kichai a chu kakoudoh a guhthim cha kakihoupi lou, ibola nakap ham kati le, nachangseh a ahin seidoh. He pa eiti chapang nu chun, he pa, kachonset jeh e ati. Ipi ham katoh le, ka school uva numei khat hi pasal bangin kangai ati. Ama chu nitina kagel jeng ti chu. Kangai jeng, phone a jong pasal dang himhim kaphone lou, ama bou kaphone, ama bou kagel, kamang a jong kaman, ama toh kakikhen popo le kalungthim na jeng. Ji bangin kagel ati chu. Hiche chu, hiche chung dang toh hi Genesis a phat lou dan kasei chu, hiche class a chu. Ama kiman ahi. Mihem hi akivop sot teng le, sappao a emotional attachment um ahi. Het diu khat chu. Pasal le pasal hijongle ahung kivop sot them teng le, achih thei lhon lou ahile, alungthim kipeto thei lhon. Aphalou langa kati chu. Nupa banga kingai thei dinmun um ahi. Numei ho, pasal le pasal kingai sanga, numei le numei kicheng tam jo. Hiche ichateu hi, vettup ngai chu phatecha. Moral lang hi pura fail ata chu. Atam jo hi. Kichat ama um chu. Jakha hi ve tau chun. Meitei ho jong khu, numei numei akichengsah u ta chu. Sana ma hi ati uva, puja abolpi uva, kichengsah gam u ta chu. Tua president pa hi pha ta chu, America a pa hi. Ama masanga pa chu Joe Biden kiti chu. Ama chun aphal hi chu, America gam a. Anom nom kicheng tau. Ati jeng hi chu. Kichat uma um chu. Tua pa hin, numei khat, pasal khat, kicheng ding ti dan akoi. Chuti le America jong kichai go ta bou chu me. Pathen atun hi tua pa hi. Asuh jang jang hi chu. Tu kiso ti jong ana um ahi. Pasal hi a ahivanga surgery kibol a operation. Doctor ho kibolsah. Apasal hina la mang uva, numei a kisem a. Numei khat jong chu, numei hi nom lou jeh a chu, apasal hina chu, akibutu tho. Ti ho. Transgender. A gender chu, akhel hi chu. Apasal hina, anumei hina chu, akhel u chu. Pathen dinga kihol um tam kati hi. Um ahi ta chu che. Pasal kimkhat khun, seimel set louva ang hung kisem thu. Akisem thu chu, operation abol chu me, lakh lakh asuhmang u chu. Chule numei ho, numei khol khat jong khun, pasal hi nom jeh a chu, akilahdoh kit u chu. Surgery abol uva. Akilahdoh kit u chu. Hiche hi India gam sunga tama tam ta chu. Eiho, eimi sunga um di chu. Eihon hetlou thu. Achu, moral hinkho hi aboi aboi tai, ti pa hi, ihaimil lou diu. Moral, lhagao thu tahsan hinkho, khankho hi, pura ase atai, aina banga, chip ahitai ti pa hi, ihaimil lel diu hi ong. Hiche chu, ali channa hi chu. Anga channa hi ve kit leu chun, itobang dinmun tam ti ahile, aboi tah khat chu ipi ham itile, economics, economical, sum le pai dinmun, economical, sum le pai. A Meitei ten narco eitiu, narco bana terrorist eitiu, poppy cultivator eitiu, drug business eitiu. Hoilanga kipai ding. Min eimat tha chu, hoilanga ki-im dam, ki-im jou lou. Economical problem inei tau chu. Sum le pai dinmun. Hijeh a chu, I vaichat tah jeh uva hi, dan dihlouva sum hol ding hi i kichat lou u ta. 100% vang kasei ngam pon, min vang asei hi. Ahe hon asei hi. Hiche lampi hi, Lamka to Kangpokpi lampi hi, mi chu kin khoh khoh vah da ve ta. Ahinla gari lhai ho hin lou le ai po um e tiu chu. Um e tiu chu. Pastor khat in sei Kangpokpi a. Chomkhat makhat hon lampi akha chu na. Lampi akha sung uva chun Kangpokpi a lou ni hon lou chang amu jou tapouve ti. Pastor pa chun kaden, lampi kha kha jeng teleu kati ati. Lou ni ho chu genthei tan dan chu. Amu jou lou ta chu. Achu Lamka lang, Moreh langa kona, Burma a kona, Moreh. Moreh a kona, Lamka. Lamka a kona, Kangpokpi lang hung lhung chu. Kangpokpi a kona, Dimapur lang ki supply kit. Lampi amat ho chu ta chu. Hia chu hiche lampi jong hi kin khoh khoh a kimang na ve ta, mi kimkhat ni avanga atamjo hin black business lampi a man chu. Tijat um tah khat chu. I vaichat tah jeh uva, inchen hahsat tah jeh ahi. Lampi dih dihlou kidon talou, sum imu pou le kiti ahi. Black business kibol jeng. Tuni a hi ka kam hi hatim a katim ken tuni a het diu khat chu. Kei direct mi kahi hintin. Kahin seidoh hi angaima thei tamtah um jeh ahi, kakitim a, kakitim lel dih dih ta chu ahi. Kachol thi ta chu. Tahbeh a kati chu. Ami kahet, akho kahet, aveng kahet jeh ahi. Kaseidoh dih dih jeng ji chu. Avang seidoh le amaho ding kanop lou ding a chu ka im chu. Nupi jong lou joh mai. Nupi jong ju joh mai. A insung mi um a, avang anun ahet, kihet mosah. Anun amu, kimu mosah tamtah mai. Black business bol. Achan ajoh, anu kimu mosah. Achan aneh, a insung mi kihet mosah jong tamtah mai. Hia hi economical problem. Sum le pai a iga vaichat nau hi, Satan in chance ala a, i vaichat nau chunga aman chance ala a, i phatna diu hilouvin, i set chehna diuva thang eikampi uva, hiche thangkol sunga chu i o, i o jeng u chu. Vangset um tah khat. I kimanchah u i vet le le thangkol a o i tam u chu. Drug business hi a, immediate a pet pa dei ngah u ngai chu. Ina bol khel khel uva le. Bol hi ve tau chun, amavang abol nahet u jongle, na seipeh u ngai chu. Na tilkhou u ngai chu. Phatecha angah na diuva hi, na seipeh u ngai chu. Hia chu, i vaichat jeh uva chu, drug business bol ding tina lampi um naisai lou ahi. Chule, tua hi pastor ho jong thum vei eikhop u ta chu. Thingnoi hon. Force a eikhop u loupi chu hung uvo pastor ho. Kihouto ute tia, amasapen tah Pi Nemcha in a eikhop uva, ani channa chu ADC a eikhop uva, athum channa chu KCC Kangpokpi a kaikhop. Mi tamtah tah kaikhop doh jiu chu. Thingnoi hon asei pen tah u chu ipi ham itile, masanga chun ana kibol khel tai. Kham ding ana kiti jeh in ana kikham jou poi. Keiho kalhahsam jeh jong hinte. Pastor hon jong nei hethem un. Tukum a pat na vang, 2026 a pat na vang hi, khamna thei jouse hi, thingnoi toh, thingnoi jouse, KRA, KNF, KNA, koi hijongle, unified a kigom khom ho hin, tukum a pat na hi phatecha kakha diu tai, i kithokhom diu atiu. Thum vei sei ta. President pa jong houlim, Home pa jong houlim, unified na lamkai ho houlim soh kei. Tukum a vang hi, kum dang a banga chu, athu a um talou ding. Practical tah a, 100% bon kikha tai ti chu asei chu. Amolso diu, amolso lou diu pa chu, aphat lunglut te kicheh tante. Tua alei ho hi, ki-at nauvinte. Tua sese hi, ana ki-at nauvinte. Abana pat, muchi thei phat na pat na vang hi, stop hi tai tiu. Kakipah chu, aboldoh diu hi ahile. Tuidang hom a jong, Saikul langa jong, DM Road sunga jong. Sa jouse. Ajeh chu hiche jeh a hi, jotile le chapang bolpeh ding khangdoh neilou diu. Galsat ding pasal umlou ding, Lou le ai a thi tamtah um ding, meithai pung tultul ding, chaga pung tultul ding, orphanage in adol lou ding ta chu. Pasal ding um lou ding ta chu. I thi gam diu ta chu. Reverend cha jong i chom hita lou tulai a chu. MLA cha jong i chom hilou pi chu. I boncha effect. Abol ho, abol lou ho, i boncha ei kah kha soh kei. Hia chu, hiche nasatah a kham ding tiu ta chu. Chule TBA assembly, tukum assembly a chu. Kawrtheiman assembly a chu. Lekha khat kithot ta chu khoi jouse. Hiche hi Pathen in eipeh u gamsung suhsetna ahin, global warming, vannoi asa cheh cheh tan, chapang dinga, mi jouse a dinga, tahsa lhagao a dinga, setna bulpi khat ahitah jeh a chu, TBA in jong hiche hi, tua kal a bol lou dinga, thu kilolna kinei tai ti chu, hung kithotdoh ta chu. Hiche hoitah a igel u ngai. Alou keu seh hilouvin, a powder joh ho, achang joh ho, alou tui joh ho, akijoh ho, apison ho, alason ho, ijakai. Aboncha kah kha soh kei. Hichepa jong hi economical, sum le pai muna, igenthei nau hi ihon, lhepna a ilhah nau, imansah uva, hiche lhepna ahi, ilut gam pau hi tijat umtah khat ahitai. Business tah chom chom bol. Chule, hao ding ngaitona jal a, stealing, guhchat, mi guhchat tam ata chu. Igenthei nau hi, Pathen in, kona einei talou, Satan in, matna einei u ta chu. Mi agenthei tengle min Pathen a songa, ite ka inchen tia min agel a, tha ajung ase a, mi gunchu a, tom ngai chu. Tua eiho hin, igenthei nau hi chonset bolna inei u. Hiche ivangset nau lentah khat chu ahitai. Hia chu, phatecha igel u ngai e. Sum le pai idinmun u hi, ichih theilou uva ahile, igenthei nau hi, setna a iman kha diu tijat umtah ahi. Hiche chu, anga chan ahi. Agup channa a, tulai vannoi dinmun chu veleu chun, aban hi veleu chun, ipi ham itile, global warming. Leiset hi sa ta chu. Leiset hi sa val ata chu. Tui um talou chu. Kanggam ata chu. Hiche laitah go hung juh chu kipa um val e. Ibola tui kang ham? Jou lang aset jeh a tui kang ahi. Ibola jou lang se ham? Eihon isuhset. Isuhset jeh uva chu leiset sa cheh cheh. Sa cheh, sa cheh. Global warming. Thingna louna kidon talou. Ima jouse kihal vam ta. Leiset kisuse gam ta. Oi, Pu Lunlal asei ji chu Tuipajang a. Masang lai a chu Tuipajang a jou tui. Kopru dangnoi a kona jou tui hung long la a. Tuipajang a khu khal lai chu lai thu umlou. Pai long lentah long, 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 val set jeng. Um ngailou. Kichip, kichip jeng ati chu. Tua Tuipajang a tui kai umlou ta. Kopru go ata chu. Kopru a kal hon het diu hin masang a tuikul khat ma chu. Tuikul jong khu godel jeng ata chu. Man theilou ta chu. Leiset hi sa val ata chu. Ibola sa ham? Eihon isuhset chu. Thingna louna jouse ituh chai phat uva hi global warming sa a, mihem hi dammo cheh, dammo cheh jeng chu. Hijeh a chu iti bol diu ham itile, Pathen in Adam le Evi chu leiset hi ngah tup lhon in lang, ching tup lhon in ti chu. Amen, hallelujah, praise the Lord na kichai diu lou pi chu hoi. Leiset ivet tup diu hi Pathen natoh khat ahi. Missionary a vaikon ding, hop sompi ding, maicham to ding, an ngol taona a, seminar a kan sot aphai. Chamkim lou lai chu. Na in uva, thingna louna na kivet diu. Tu nahung tou chu noi langa sese, Motbung langa sese hon. Nahung tou chu. Kopru lai kha dan pha va chu ve ta vang. Vadung chu. JCB len len ho. Kol ho khu va vadung. Kol ho vang hin ya chi va. Cho vang hi mingol chung ei ti diu chu. Mingol chung ei ti diu. Ajeh chu. Bailam cha vadung isuhset sah uva. Song ala uva lampi asem u chu. Mingol hiu. Ching leu hen, vadung ikhutsah lou diu chu. Ikijoh lou diu chu. Song kagihol uvin ti diu chu. Mol khat tu, mun joma mol khat asuhset diu chu. Vadung isuhset u hi, ingol jiu chu. Asei lou vang uva khu lungthim a agel diu chu. Cho thinglhang mi ho vang ngol mong mong jing e, vadung kijoh jing e ti diu chu. Desh langa kile teng ule, i ngolna u kaphondoh diu chu. Miching gam hile vadung asuhkhah sah lou diu chu. Korea a kijoh lou diu chu. Kei vang kavou jang na. Vadung kibolna khu. Lampi kisem a bou sum loi bou chu. Sum loi bou chu. Lampi asem chai teng ule view ti diu ta chu. Kile diu ta chu. Gun khu sem pha hih ve tau. Lampi asem phat diu. Vadung asuhset diu, amaho kile diu ta chu. Acheng den eiho hiu chu. Eiho igenthei diu chu. Chi. Leiset ibolnau hi vou jang nat mai. Kahao lou vanga, imacha kahi lou vang chu, ka in a hung tauva, nute ho. Kajo chana thingphung kaphu chu ken. Evergreen. Ado a eng jing di ho kaphu chu. Hichu khun hu eipe, oxygen eipe chu. Thingphung umlouna a chu hui theng lou chu. Hia chu gam le go ibolnau hi as phaltut u chule ichih lounau kilang a chu tijat ama um chu. Hia chu global warming hi sache, sache, sache. Asa la kiphun, kiphun ja chaval je kite. Kilunghang. Nangho chu kalunghang tavang. Eiho chunga ilunghan diu chu. Kei kibol e, kei kibol e, iti diu dol da chu. Mo phun phun sanga chu. Kei kibol hi, kei ngol ji hi, iti diu chu. Jong chu global warming. Tu dinmun a leiset aboi da pen ta chu. Leiset hi saval a, buhbang ho jun gam, jun gam ta, buhbang jun, jun jing, buhbang hung jun teng le. Hung long, tui khat hung long lut ding, tui khat along lut teng le, Japan kiti ho khu, achup ding ta chu. Japan, Korea, Philippines ho khu, achup gam ding ta chu la. Mi buhbang mo tep tep ho hung jun gam ta, hung long lut teng le, tui khang le hung lut, tui khang le chu khang che, khang che jeng, Japan, Korea, Philippines ho achup thei chu. Tijat lama um. Hia chu leiset dinmun jong hoitah a het u ngai. Global warming, vannoi asa cheh cheh tai ti het diu. Asagi channa isei diu hi competitive sangval ta chu. Kitetna hi sangval ta chu leiset chunga hi. Competition. Hia chu imalam jouse ahi mi kitetna ta chu. Apha langa jong mi kitet, lekha langa kitet, inchenna langa kitet, Pathen natohna a kitet, haova kitet, hoina a kitet, sum le pai haona a kitet, minthanna a kitet, goljona a, sports a, imalam jouse ahi. Leiset chung dinmun hi kitetna khang ta chu. Mi kitetna khang ta. Hia chu, hiche neglect kibol thei lou. Eihon jong, houin kaina a jong kitet diu. Taona a jong mi itet diu. Imalam jouse a. Hiche khantouna hi kimuh khahsah diu. Kitetna khang ahitai. Chate ho jong ve leu chun. Lekha them ho ve tau. Lekha exam jih ho hi. Government in SI tiu te SI, Sub Inspector, star ni tiu te, Police a hita te, ipi a hita, CRP a, BSF a. Government in vacancy ahon ji khu, lakh ahon ji khu, 10,000 bou lah ding mi. Example a chu. 10,000 kilahna dinga hi, akitet mong mong hi, lakh 10 val ahi. India sunga hi. Mo thu lou ta chu la. 10,000 lahna dinga chu lakh 10 mi kitetna chu. Ga ngaito ta vang. Competition chu. Hijeh a chu lakh 10 lah a chu athem chungnung pen hon bou service amu jou ta chu. Excellent ho bou la lhaidoh ta chu. Mo lekha mo sim mai mai ho chu. Akan lou ding kita chu. Average ho chu chi lou va ta chu. Top lah a jong chu top 1, top 2, top 3, top 4 jong koiman deilou ta tulai a. Excellent a lendoh ngai ta chu. Hijeh chun nachate lekha nasimsah diu non, simsah diu. Delhi, Calcutta kaisah jou hih jongleu chun, ahithei chana, in muna Motbung, Kangpokpi, Haipi, Lailam, Lhongpi dunga thinglhang jongle, aumnauva lekha phatecha sim uva ahile, mi doh thouthou diu chu. Delhi a aga um mana mo mi titin hilou pi chu. Shillong a um tamtah mi dih lou pi chu. In muna kona mi tamtah mi doh thouthou chu. Ama agunchu ngai chu. Class 8 na pat na, 8, 9, 10, 11, 12. Alhangpi a 12 ho ahi. Hoitah lekha asim le mi ngai chu. Asim ho, ami doh ho, Thusei kasei chu. Kei kamit loupi chu. Amiho thusei kasei chu. Class 8, 9, 10, 11, 12. 8 na pat a 12 kikah hi hoitah sim uva ahile. Chance ahoi ahoi. Mitdoh na dinga. BA ho hi alangpi a, a certificate bou ta chu. Graduate akiti thu bou a. Ahetnau hi 8, 9, 10, 11, 12. Hiche kah sung hi. Hoitah a foundation chu akituh ma ahile. Mitdoh bai a bai he tiu chu. Achu chate naoteu hi hoitah lekha isimsah diu. Competition sang val atai ti pai ihaimil lou diu. Nasatah a leiset mihem akitet dan pa ihet diu kadei e. Aget chan nei ve leu hen missionary movement. Chu Pathen natoh ta chu. Tulai dinmun chu missionary movement. Gave tavang China gam khu, ache umlou China gam khu. Government in nasatah a suhgenthei Christian te. Ahivanga China a kona report ivet ji ahile, vannoi pumpi a Christian atamna hi China gam. China gam toh Africa gam atam ahi. Population pungtul, pungtul liang. Adeh deh a Congo, Nigeria, Kenya. Christian cha tamcheh, tamcheh jeng chu. Movement hi sangcheh, sangcheh jeng chu. Hia chu KBC hon jong mun chom chom a missionary movement abol u. Tripura a asol u. Thailand a asol u. Arunachal a asol u. Mun chom chom a Cambodia a asol u. Philippines a kache uva chu numei khat nunga chu nungah khat. Eimi khat. KBC hon agoi chu. Missionary a. Cambodia a um ahi chu. Numei mi nungah ana lai chu. Missionary. Ana sat ji umlou chu. Hia chu tulai a hi leiset boi jongle Pathen thu langa hi missionary movement ahat lai tah chu. Eihon ibol khoh lou thu chu. Novan ahat thou chu. Avanga, tua sanga nahat be thei nalai u chu. Missionary movement ajeh umlou chu. Masanga chu America a kona hunga, England a kona hunga. Tua hi, eihon, isoldoh phat u hita chu. Cha Molnom haosapu khun, achangseh a missionary 10 val agoi. Achangseh a, Nepal gam a agoi. Chule Lamka langa EBC Paite ho khun missionary 100 val asol, Paite hon. Houbung khat in. Hia chu vannoi ve leu chun missionary movement hi atam atam hita chu. Chule missionary kiti ding le Christian bou hilou pi chu. Hindu missionary tam atam chu. Hindu missionary. Hindu hon jong, hiche Hindu sakho hi promote abol uva, muntin gamtin a hi Hindu missionary asol u chu. Eiho bou hilou pi missionary sol a. Hindu missionary tam atam chu. Chule Islam missionary. Muslim hon jong hin, agam, agam a hi, Muslim mun chom chom a hi, Muslim agoi uva, Muslim hiche sakho hi, Islam hi promote abol sah u. Eiho bou hilou pi missionary goi a. Muslim hon jong ha, asol a, asol u. Hindu hon jong Rama Krishna Mission tiu. Rama Krishna Mission. Jat chom chom bol uva, genthei chaga akithopi u lekha asimsah uva, Hindu a apuilut, apuilut jeng u. Missionary movement hatna hat. Jani vel tah chu India government in Supreme Court in thil khat abol. Chong chu missionary movement. Atang Supreme Court in bol chu India mi Hindu adalha a hou danga alut popo le ama chu SC quota hi kilah mangpi ding ati chu. Schedule caste ahinau hi kilah mangpi ding, Schedule tribe ma um ding, OBC, other backward classes. Jat neo a um ding ati chu. India thutan chu chi. Modi jong khu, PM pa jong khu ve tavang. PM go hilou pi chu ama missionary. Hindu te missionary chu ama jong khu. Ajeh chu, achapa na pa na ama khu RSS member chu. RSS ho chu India gam hi Hindustan gam ahi. Jat dang umlou ding, Musalman ho potdoh ding, Christian ho potdoh ding, Judaism ho potdoh ding, Hindustan chu Hindu ho gam ahi ti pang petcha ho chu. Adet panga khu, sadhu ho banga, vutvai po, sunu po, aloi a, Ram Mandir crore 500 val a asah. Parliament building sunga Hindu ho tenggol akoi. Modi khu Prime Minister bou hilou pi ne diu khat chu. Hindu Mystery, RSS. Supreme Court in tua thu atan jong jani vel tah thu, latest information. Hindu khat adalhah ahile, SC quota jat let ahina pa, caste ahina pa hi kilah mangpi ding, caste a jao lou ding, tribal, thinglhang mi kisuh deh ti. Kinoise nai. Movement hana hat ta leiset chunga hi. Hijeh a chu eiho jong ichih thei lou vai le, i movement u hat lou ding ta chu. Pathen natoh hi jat chom chom in Pathen na atoh gam ta chu. IAS officer khat in asei chu. Masanga chu IAS, UPSC exam a khu ahung out teng le, phatah a avet uva, ahithei chan a Christian ho hi akah lou. IAS a kona jong athi tenten lou ahile, suhmang na dinga hi hoitah chance avet u ti chu. Ajeh Christian IAS hi hung lhom cheh cheh nalai di chu. Officer. Ajeh Hindu gam a ichen u hi a, hi a chu missionary movement hi hana hat, eival lhum teh diu ta tu ahi. Eival lhum gam u ta chu. Adih ta chu. Ma eiho Manipur, Mizoram, chule Nagaland a hi Christian iga tiu ihat u hi bou chu. India sunga che ta vang. Akichai ta Christian. Poi a boi. Ahivanga Pathen in China, Africa, mun chom chom a Christian India sunga jong athi ngam a pang tamtah um e. Hi a chu kaga seidoh nom chu, tulai dinmun hi missionary movement hana hat tai ti chu seidoh nom e. Ako channa a, ipi ham iti le scientific age. Scientific age. Khantouna khang ta chu. Scientific ta chu. Imalam jouse a scientific khang hita chu. Tua hi ivet na hile, ikijen jongle, jat chom chom a scientific a kikijen ta. Ilou neh jong scientific lou ngen. Thinglhang lou a kidam thei talou. Ineh jouse jong fertilize. Hala kihing ta chu. Hoiya, operation kibol leu hen. Urea loi, diamond loi, Roundup loi, idimset diu chu mi sung uva hi. Hitobang chu hita chu. Imalam jouse scientific a hi hinkho kimang gam ta. Chila, vana, ineh, idon, ikimanchahna. Phone jouse jong tulai a computer helou chu angol tobang ta. Vetang, masang jep a, Oi Pu Lunlal te ho Korea che uva, keiho che jou uva chu. Korea lhun lhun uva chu, inter bol chu. Ama ama phone a hi. Korea kalhung tai ti. Akijih lhut diu chu. Oi Pu Lunlal sei chu, a computer kitham thei talou, a phone la kitham lou. Chumi lou le, airport a ko ding chan he ti chu. Hiche a chu, Tangkhul khat in, MBC a youth secretary pa, Rimai kiti pa hin, abolpi na changsal a airport a kona kasuhcha ding ti chu. Hijeh a chu science khang hita chu. Phone tham dan thep ngai ta, imalam jouse a khantouna hi cheh ja umlou ta chu. Computer het ngai ta, khantouna gari tol thei ngai ta, thu chu kati e. Lekha thep ngai ta, ipi kijih ham ti, science hi khangtou behseh ta a, eihon jong, hiche khantouna pa hi, ichate, inaote, itute u hetsah lou le, lhamah tiu chu. Khantouna sang val a ta chu. Jote na lou bol dingin amo vet chep chep kha uvin ate. Masang lai chu pi le pu te chun mi ahung khan lhit le, tucha toh, heicha toh, avet chep hi chu. Hiche khang chu lou ta chu. Lekha ahet diu ngai ta chu. Athep diu ngai ta chu. Mi nung aphah u ngai ta. Hia chu science khang hita jeh a chu imalam jouse a ikhantou. Example, masang lai chu jail ko ga bu ho jong hi anom nom in abu chu. Tulai a chu ajil ahilou le, nurse beh ahilou le, doctor hon ja nom lou ta chu. Pharmacy a jong khu pharmacist nahilou le, pharmacy namo hon thei lou ta chu. Police in amat thei chu. Ama profession a chu certified ahilouva government in na pass tai, nabol thei tai ti phalna umlou le imo bol bol uva ikipal diu ni khat teng le. Professionalism ta tulai. Athanop mana, aga hel phulpha mana bol kiti chu, tijat lama um ta. Hiche khang chu idalha u ta chu, scientific age ta. Hiche malam jouse a hi, khantouna lut tai ti pa se. Achaina pentah a asom channa hi ipi ham tile end times. End times ti chu nikho nunung lang ta tu hi. Nikho nunung lang ta chu. Tu hi Bible thu a sei dinga end times. Nikho akichai lang hita chu. Tu phat hi. Ajeh chu Matthew bung 24 a ve leu chun aboncha guilhung chu. Chonset pung cheh cheh ding, gal thu najah diu, muntina kel lha ding, tahsan a kona mi tamtah pul lha ding, ling kihot ding, houlhem tamtah hung um ding, tuilhem tamtah um ding, ama chang kingailu ding. Matthew bung 24, 24 chapter, Matthew a, aboncha, nikho nunung lang tengle guilhung dinga sei jouse, guilhung hita chu. Hijeh chun ute ho, tu phat hi nikho kichai ding kot ahitai. Nikho phat talou jeh in phat kijen pet kichot ding. Hiche hi kum 2000 masanga ana kijih hita chu. Phamo cheh ding ti hetsa ta chu. Corinth a hi nangma kikhol phan. Itobang dinmun a na um ham nangma kikhol phan ti chu. Savan te sei ta chu. Inam dinmun u politics boi ta chu. Ikivaipoh nau, UT idel u ham, sa idel u ham, state idel u ham, ipi idel u ham. Inoh phah tau chu. Patna, pat kinot tabang a khu. Lhapmo jena, pat kinot tabang a khu, i um lai ta. Politics dinmun hoi tapoi. Hai mi lou dis. Religion, sakho boi ta chu. Kithana um ta, hou dihlou um ta, gam din gam ta um ta, hou dihlou, Satan hou um ta, chapang tamtah jong hou dihlou a lut gam ta. Jalhang hinkho, nehpap kilose, jonthan hoina, kibungkhenna, phung le chang, jat chom chom, jalhang hinkho boi tai. Moral, numei thenlouna, pasal thenlouna, eima eima kithana, hitabang gimnei tah jong, i gamsung uva dim tai. Economic, sum le pai inchen, hao ding gotna jal in, lou le ai business, jat chom chom a, guchat lachat i bol uvin, hao ding lungget ngaitona jal in, Pathen i hepha tapouvin, tamtah i bol tauve ti chu. Global warming, thingna louna, i suhset phat uvin, vannoi asa cheh, asa cheh in, tui ho jouse akang gam tan, vadung tin cheng, i suse tauvin ahi. Competition. Lekha langa, Pathen thu a, hou thu a, i malam jouse a, kitetna khang ahitai. Hiche lhaitetna hi, halhai a, i lhai lou le, mi nung i phah jou lou diu ahitai. Missionary movement. Hindu hon jong, Pathen na atoh, amaho Pathen. Muslim hon jong, amaho missionary agoi. Eihon jong, Christian missionary ha goi a, i goi phat u ahitai ti chu, i seidoh nom ahi. Scientific age, lou neh, ai neh, kimanchah, kijen dan, lamlhah dan, an neh dan, i malam jouse, scientific khang ahitan, thilmo bol bol khang ahitapoi, ti pa chu seidoh nom ahi. Chule, achaina pentah, tu khang hi, ni nunung lang hita chu. Pathen in chomcha, ise Pathen thu, boncha va ding Pathen buhpi ta, kakipah e.